Kabbalat Shabbat and Shabbat Shalom to you. So I hope you've all had a very good week, and I'd like to give a mazel tov to all those who are celebrating or going to be celebrating Simchas, and we look forward to tomorrow morning after the service to celebrate with Joe and Barbara their golden wedding anniversary. So Chaim Aruchim to those who've had a yortzeit, and a refuah shlema to those in our community who are not well. So it gives me very great pleasure to introduce Esther Lipton, who's going to give our Devar Torah this evening. Thank you so much, Esther. Esther, you need to unmute yourself. Can you hear me now? Yes, fine. You can. Good. Thank you for that introduction. Because Irene asked me to speak for just 5 minutes, I have been challenged to choose only 3 of the many important lessons that one finds in this week's Sedra, Eikev. Lesson 1. I deliberately chose to begin this talk with the word because. I did so because Eikev can mean because. It has other meanings. Akev can mean heel. If you walk on your heels, you tread lightly. Rashi explains the implication of the phrase, if you will listen to the heel, if you keep and do the easy or light commandments, Hashem will bring kindness, blessings, and good health. A person should keep those commandments, even though they may seem trivial and unimportant. Pirkei Avot tells us, be careful to perform a minor mitzvah as well as a major one, for you do not know the reward granted for each mitzvah. This underlies the fact that there is no such thing as objective human reason. A person who is selective in observing the different mitzvah uses his own flexible and subjective human analysis and reasoning to decide what is important. His choice is limited by his intelligence, thought processes, personal convenience, upbringing, and many other considerations. It is known that 2 impartial judges who hear exactly the same evidence in a case can reach opposite conclusions. Hillel and Shammai often came to different conclusions. The Torah is accepted as external to man. It is therefore the only true and objective guide as to what is right. What a man considers as unimportant may be fundamental. The significance of small things is evident throughout Jewish history. Spiritual strength is granted to Israel by Hashem, not because of their vast numbers, but because they are the smallest of peoples. The Halakha provides rules of conduct for every situation. It trains one to pay attention to detail. Nothing is too trivial to be outside the Torah's influence. Lesson 2. Man does not live by bread alone, but by everything that proceeds out of the mouth of the Lord does he live. What Moses is stating here is that life is made up not only of the material, but of the material and the spiritual. They exist side by side. Moses was referring to the manna given by Hashem during the Israelite wanderings. The gift of manna was that
It had both spiritual and physical qualities. We have in the past 100 years seen great social, technological, scientific and material changes, which have resulted in the vast improvement in our standard of living. These improvements, whether they be car, cooker, computer, TV or mobiles, have added to our material or physical wealth. But man is a combination of both physical and spiritual forces. He needs the physical, food, bread to live by, but also has spiritual requirements. He should not eat to live, but eat to live for high Torah ideals. The need for food for the soul also has to be satisfied. As Jews, we believe the body and soul are interlinked. The soul existed before the body and continues to exist after physical death. Man is judged by Hashem as one entity, body and soul together. Lesson 3. The second paragraph of the Shema is taken from this week's Sedra. It states, "And I will give grass in your field for your cattle, and only then shall you eat and be satisfied." One is not permitted to eat before the domestic animals in one's possession have been fed. The Torah teaches that it is forbidden to cause pain to any living creature. This reading originates from the angel's rebuke to Balaam. "Why have you smitten your ass this 3 times? There are many laws regarding kindness to animals, helping an animal carrying a load too heavy for it. Do not muzzle an ox when he treads out the corn. You shall not plow with an ox and an ass together. Ibn Ezra explains that because the steps of the ox and ass differ in size and strength, both animals would suffer. However, when it comes to drink, human beings take precedence over animals. Moses was commanded, "You shall give the congregation and their cattle drink." The congregation is mentioned first. Rebecca gave water to Eliezer to drink. Only then did she offer to draw water for his camels. However, she gave food to the camels before food was given to Eliezer. Kindness towards animals does not supersede the requirement that we must show more reverence for the life of man, for man is the highest form of life. Torah promotes the concept of the sanctity of human life. One of the founding members of the Royal Society for the Prevention of Cruelty to Animals in 1824 was one Louis Gompers, a distant relative of my father. I found on the internet much information about him and his remarkable family and their achievements. Absolutely fascinating, but that story is for a different forum. End of lessons. You're muted, Rochelle. Rochelle, you're muted. Oh, I was unmuting when you were unmuting me, I think. Yes, Kol Hakavod to you, Esther. Thank you so much for your Devar Torah, and I hope you're going to do more again. Yeah, there was so much that you packed into the 5 minutes, actually. We've got a lot to think about. Thank you so much. Now, a great pleasure to introduce cousin Robert Brody, who's going to lead us in Kabbalat Shabbat. Thank you, Robert.
Thanks very much again, Rochelle. All right, let's start with Yedid Nefesh Avarachaman V'shoch El Ritzonecha Yarutz Avdecha Kemo Ayal Yishtachavem Mol Hadarech Yerav Lo Yedidotecha Minofet Sof V'chol Ta'am Adonai Zif Haolam Nafshi Cholat Ahavatecha Ana El Narfana La Beharot La Noam Zivecha Az Tizchazek V'titrafe V'hayeta La Simchat Olam Vatiyemuna Rachamecha V'chosana Al Benahuvecha Ki ze kama נחשפתי לראות בתפארת עוזך אלך חמדה ליבי חוסנה ואל תתעלם יגלנה ופרוס חביבי עלי את סוכת שלומך תאיר ארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהר אהוב כי במועד וחננו כי ימי עולם לי לה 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 לי לה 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 לי לה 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 לי לה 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 La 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 L'chun ranana l'Adonai, naria l'sur yishenu. Nekadma panav v'tzodav v'zmirot noria lo, ki el gadol Adonai melech gadol al kol Elohim, asher biado mekre aretz v'sof utarim lo, asher lo hayam v'uasahu v'yabesh et yadav yatzaru, bo nishtachaveh v'nechra'a nivracha lifnei Adonai Yoseinu, כי הוא אלוהינו ואנחנו עם מרעיתו וצאן ידו, היום עם קולו תשמעו. אל תגשו לבבכם כמריבה כי יום מסע במדבר, אשר ניסוני אבותיכם בחנן וגמרו פעלי, 40 שנה קוץ בדור, ואמר עם טוען לבבכם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ואפי, אם יבואון אל מנוחתי, שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בשרו מיום ליום ישועתו, ספרו ורואים כבודו בכל עמים משותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי עמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו, עוז ותפארת בקדשו, הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו חדשותיו, השתחוו לאדוני בעדת קודש, כאילו מפניו כל הארץ, אמרו בגויים אדוני מלך, אף תיכון תבל בתימות, ידין אמין במישרים, ישמחו השמיים ותגי הארץ, ירום הים ומלואו, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי ההר. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו. אדוני מלך תקל הארץ זבוכים רבים, ענן ורפל סביבת צדק משפט נכון יסו, אש לפניו תלך ושבעץ ובצריו, העירו ורקב תבל ראתה ותקל הארץ,
הרים קרו נגנמסו לפני אדוני מלפני אדון כל הארץ, הגילו השמיים צדקו וראו כל עמים כבודו. יבושו קרבי פסל המצללים בלילים ישתחוו לו כל אלוהים. שמע ותשמח ציון ותגלנה בנות יהודי למען משותך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים. אוהבי אדוני סנורה, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. אור זרו על הצדיק ולשרי שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לנו שיר חדש כי נפלאות עשה, הושיע אלוהים מן הזו קודשו. הודיע אדוני ישועתו לאלה גויים גילה צדקתו. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורנו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור, בכינור בכל זמרה. בחצוצרות בקול שופר, הריב לפני המלך אדוני. ירם הים ומלואו תבל ויושביה, נהרות שמך וכף יחד הרים ירננו. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. אדוני מלך ירגזו עמים יושב קרובים צמתו ארץ. אדוני בציון גדול ורום, הוא על כל העמים יודו שמך גדול ונורא קדושו. ועוז מלך משפט אוהב אתה כננת משרים משפט צדקה ביעקב אתה עשית. רוממו אדוני אלוהינו ושכבו לאדון רגליו, קדוש הוא. משה ואהרון בכהניו ושמואל בקורא שמו, קוראים אל אדוני והוא יענם. בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו וחוק נתן למו. אדוני אלוהינו אתה ניתם, אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, ושכבו להר קדשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לדוד. אבו לאדוני בני אלים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים אל הכבוד הרים, אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל לבנון, וסריון כמו בן רעמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות, ויחשוף יערות, ובהיכלו כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם תפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה,
כי מקור הברכה, מראש מקדם נשוכה, סוף מעשה מחשבה תחילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך הפכה, רב לך שבט בימי קבחה, והוא יחמול עלייך חמלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קרבו אל נפשי גאלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי בא אורך קומי אורי, אורי אורי, שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תכרמי, מה תשתוכחי ומה תמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר על תילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמסות קטן על כלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על ידי שבין פרצי, ונשמחה ונגילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Yeah, Shakai, Robert, we can't actually see you now. I know, it says the host has cut me off so that I can use some screen sharing. However, my notice says host disables participant screen sharing. Oh So, dear. Boris, have you cut me off in my prime? Yeah. Wouldn't even think about it. I don't think about it at all. Try it now. Try now, yes. Ah, we have something here. Go to. We can hear you well though. Yeah, that's good. Oh no. Oh. Wait a minute, don't go away. Nobody go away. You No, we're not. We're hanging on here. You know, I've been using. Okay then. Fine.
יגדל אלוהים חי וישבח, נמצא ויהנה כמציאותו, אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם וגם אין סוף לאחדותו, אין לו דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו, קדמון לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית לראשיתו, אינו אדון עולם לכל נוצר, יורה גדולתו מלכותו, שפע נבואתו נתנו, אל אנשי סגולתו ותפארתו. לא קם בישראל משה עוד נביא ומביט את תמונתו, תורת אמת נתן לעמואל, על יד נביאו למען ביתו. לא יחליף האל ולא ימיר דתו, לעולמים לזולתו, צופה ויודע לצערנו, מביט לסוף דבר בקדמתו, גומל לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשע רק רשעתו, ישלח לקץ ימין משיחנו, לפדות מחכה קץ ישועתו, מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו, מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו. Shabbat shalom, everybody. Shabbat shalom. Thank you so much. Shabbat shalom. Shabbat